Tuni nisim 3, alha lha 6, kum 2024. Tuni kho hin District Hospital a gollhang lunglen tah khat toh kakimuto in, hiche chungchang thu a hi chomcha houlimna kahin nei got ahin, chule kathusei ho le kahin houlimna ho hi, hiche kahoulimna kichai teng hile photo kakilauvin, chu chu kahin vetsah ding ahi. Tuni kho gollhang lunglen kati pa hi adang ima jeh ahipon. Litan lama pat in kapa neote khat kivetsah dingin ahungin. Ama hi athisan lhasam ahi jeh in doctor hon thisan nakhai diu ahi ti chu asei u ahin. Thisan a lungdong tah a kaum lai u hin KKL lamkai, hiche thisan lama mopo a, nao lamkai pu Joyson ama hi kaphone in, thisan lama kalunggim nau thu hi neokhat kasei in ahile, aman, gollhang lunglen pu kasei pa hi, ahin hilson a, chua chu hunga District Hospital a hi kakimuto u ahi. Hichea hin kagel le kangaito sangin, inam sunga hin mi lunglen tahtah aume ti jong tunin kamudoh kit in. Hiche jal a chu hiche video neocha hi kahin bol ahin. Kei jong kakipah lheh in, thisan ngaicha a um kapa neo hi, jani lama chu thisan khat ana kikhai ahitan. Hiche chu, blood bank a chu thisan khat a chu akisah kit lou ahile, aban kila thei kit lou ahi. Hiche laitah chu lunggim tah a kaume katina ahin. Hia hin, hichepa chu ahung lhungin, ken kahet kha jong ahipon, ama vang hi, hiche Facebook a chu kaki friend kha hon dan ahin. Hiche gollhang pu chun phatah in ana hen, kei vang chun kana het lou ahi. Among a kei hi mi hetna kalhasam in. Tunia ikimu jong jing le kahei pai ti ho hi aumin. Hiche jong hin mi tampin mi kiletsah tabang in eimu jongle kei hi mi het kalhasam ahi ti jong hi, nei hetthem pi diuvin kahung tauvin. Chuchu hin, amin hi Lamlalvang Neisilveng akiti ahi. Lamlalvang Neisilveng ho ahin. Amapa hin kapa neo chu thisan apen, aban kikhai theina ding chun aman thisan apen ahile. Ken jong kagel chun kakipana chung chun a chun thilpha neokhat beh bol ding ti chu kalunga um ahi. Hichun kei hin nathao thunna ding beh katia. Hiche gollhang pu chu sum kapeh hi chu. Kapeh intin le. Ima kham ahilou vanga chu kei chun kakipana jal a chu sum neokhat beh peh ding ti chu kagonpeh ahin. Ahinla ama anom pon. Aman ahin seina a chun kapa neo chunga thisan apeh got hilouva jong vei sagi lampi hi District Hospital a hi thisan ana peh dan ahitan. Thisan peh kiti ken khatvei kana pe kha in, kanoiya aum talou kanao Khailun chunga hin thisan bottle khat kana pen. Chujong chu nasatah a kathoh lel ham kati ahin. Ama vang chun vei sagi lam jen ana peh hita ahin. Chua chun aman ataona le alungtup aseina hin, in thisan ipeh jal a mi khat natna chu oldom ahiloule janthei a um ding pa chu iti kipa um hitam, ama lungput chu na. Ken le sum le pai in mi kakithopi jou pon, kathisan a hi mi kakithopi ahi tin. Kagel a le ngailutna sangpen a mihem angailut jal a chu akithopi ahi ti hi kamun. Kei jong kakipah in, achunga hin nasatah in ama hinkho jal hin kakitilkhou lheh in ahi. Hichu hin, hichun thisan aumlou ahile, gal lai ahin, kolkhai jong chung kikap kha thei gal ahi jeh a. Kisuhkhahna kitohkhahna naicha cha kium. Hia chu District Hospital a blood bank a chu thisan ikoi jing u ngai ahi. Chule adammo a veise jong mun dang jon talou Lamka igamsunga ikijan u ahi phatna chu, gollhang lunglen tah ama tabang akisep be ding deina a jong hi, hiche hi kahin bol ahin. Gollhang o, chule ihet khel lou diu chu thisan kipeh kiti chu mi chu molhahsam hilou ahi na. Adan lhingsel a, nisa naneh lou ding, imacha naneh lou ding, tui nadon ding ti ho, a doctor ala ding ho chun phatah a advice nan bol ding u. Hiche dungjuia chu nakilah u le, lha thum den a hi aman khatvei vei kapeh ji ahi atin, chuchu doctor in asei dungjui ahi. Lha thum tua na kilah le, lha thum jou phat le na pe kit thei ti nai. Hichu hin. Sum neo khat ka ga pe le. Kiphal tah a Pathen natohna le mihem angailutna avetsahna jal a thisan apeh pa chun aman asei chu, adammo pa chu ka kimupi nom e ati. Hichun, ka paneo umna a chun ka pu in akimuto lhon in ka paneo chun akipa thu asei in, ka sumil lou ding nahitai ka hinkhoa. Hia chu a number nei jih lut peh uvin, amin nei jih lut peh uvin tin ka paneo chun asei in. Hia chun aman jong hung damsel in atin. Kingailu to tah in akikhen lhon in. Bol thei dang aumpon, kei jong kasei chu, gollhang ahi nalai jeh in, na marriage phat le in kouvin e, katin. Hichu kaseipeh bep in. Ka kipah lheh jeng in, insung mite ho jong ka kipah uvin. Hichan geiya mihem khat kipana boldoh pa hi, vangpha teitei hen ti jong hi avel in kasei be kit nom in. Vang jong vangpha ding ahi. Keiho chung bou, tu chunga ka paneo chung bou a abol hilouva. Koi chung hijongle, alha chu alhin teng chule, apeh ji dan ahi. Hiche chu ahin, kei jong kahin kipapi e. Na vei get channa, thisan apehna chu keiho hi, kahung chan dan u ahi. Hichu hin tin. Ka pa hi amin Doungam Khongsai ahin, ka paneo hi na. Hichu hin chule, KKL ho lamkai pu chu ka ga hetsah ahi ta lhon in. Koi tabang gollhang lunglen, gal lai hi jeh a thisan hung lhasam thei mi. Ahilou le dammo na jeh a thisan lhasam thei ahi jeh a thisan pe nom na um u jongle. Hiche KKL lamkai pu kati, KKL Blood Donors lamkai. Blood Donors a lamkai na secretary pu Joyson contact number hi anoiya ka koi in. Ama hi na contact uva nahon jong thisan na pe nom uva ahile na pe thei u. Hitabanga chu Pathen le mihem ngailutna jal a, Pathen ngailutna jal a thisan na pe thei u ahi ti chu anoiya hi number kan pe thu jong neokhat kan sei ahi. Chule ka paneo jong hi alim jong hi ve in lang, taona ngaichat jong kahin phonpeh na jong hi pai in tin. Chule, gollhang ho adia, ka nam gollhang ho, lunglen tah a, hiche gollhang pu a kona i kitilkhou uva, thisan hi, blood bank a nasatah a, eihon jong i kikoi ning diu hi apha e, hia chu, hiche lamkai pu toh hin na kihetto thei na diuva contact number jong kan pe ahin, hiti chu hinte, chule kei a dinga jong hi, tu June lha a dinga, video kan sem masapen ahi jeh in, hiche jong hi, neina vetchaipi uvin lang, chule mabana hi, kihoulimna ho hin tin vetsah thei ho jong kan vetsah ding ahin. Thil hi kabol man ji pon, kei jong kakiseimo in, kasei tah ma bangin Church Evangelist jong kahin. Bol ding, chena ding, sei ding, sah ding, program kimanchahna ho jong aumin. Masang bangin program kachena ho jong kakap ngap tapon. Ahi ti hin kaumin. Ahi pi jongle, subscribers ho, viewers ho, eina ngah hamham un lang, kei jong nangho ding kagel nai. Eiho video isem nauva, ivet nom pen u chu bedspread ahin. Hiche jong hi Kimi in, ijat jat ahil be a, itih le hung lhung a, itih le hon kit dem ti chu, aban video lang le, aban lang phat le ina vet kit diu hitante. Kakipah in tuin, photo lam a lut u hitin, photo ina vet diu ahi. Hichan chu, dammo pa ahin, chule thisan pepa ahin, kei kahin, kahung kilim lahna ho le, adammo pa kasisahna ho jong chomcha kahin vetsah ahin tin, nabonchauvin suntin chibai le jantin mangpha.